رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Вай хьалха дӀаяханчу дарсехь дийцира, Делан пурбанца, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу доссар доладалар а, тӀаккха вахьйу доссар цхьана заманна саца а сецна, юха и дӀа муха доладалар а, иштта чекхдевлла. ТӀаьххьара: «فحمى الوحي وتتابع». Вахьйу юха схьадоладелира, тӀе-тӀе деара иза. Вахьйу юха шолгӀа, Элчане, Ӏалайхиссалам, шолгӀа бохург ду вай цхьана дуьххьара Жабраил малик тӀе а деана цуьнан гӀар Хьирахь. Цуьнца, цуьнан хӀусамнанас Хадижата ийман диллинчул тӀаьхьа, лаьтта букъа тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хӀусамнана йоцург бусулба боцуш, хан юкъара иза денош дуьйш. Вахьйу сецнера, пайхамар, Ӏалайхиссалам, метта ваийта шена гина долчу даккхийчу хӀуманех, Ӏалал итлакъ, дуьнен тӀехь долчу даккхийчу хӀуманех доккха хӀума дара иза. Яъни Жабраил малик дар, ша Дала ма-кхоллара куьцехь цунна гар. Иштта кхин а вай хьалха дӀадаханчу дарсехь дийцинарг. Цул тӀаьхьа пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, аят доьссинчу хенахь: «يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر». «يا أيها المدثر», ай хьаьрчина Ӏаш верг. Ай, цхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀа а хьаьрчина, шолгӀа шена Жабраил малик дайначу хенахь дийцира вай хьалха дӀадаханчу дарсехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша цхьа новкъахула дӀавоьдуш волуш, Жабраил малик дара шена юха а стигалахь, стигаланий, латтаний юккъахь, гӀатта охьахиъна долуш. Шега цо салам-маршалла хаьттира, ша юха а кхеравелла вегош хьаьвзира аьлла. Юханехьа ведда цӀа а веана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шолгӀа а шена бохург гича, кхеравелла волуш: «زملوني، زملوني», шозлагӀа дӀакъовла ша, дӀакъовла, тӀе хӀума а хьаьрчина, иштта шен хорш дӀаяллалц тӀе хӀума хьаьрчина Ӏаш волуш, аят доьссира цуьнга: «يا أيها المدثر». Ай, дӀахьаьрчина Ӏаш верг, яъни, цуман ши дӀакъовлар ву, хорш дӀаяллалц. ДӀахьаьрчина Ӏаш верг, «قم», хьалагӀатта аьлла, «فأنذر», дӀакхайкхаде. «وربك فكبر», хьайн Дела воккхаве ахь, яъни Аллаху акбар аларца. Изан хьалха дуьххьарлера доьссина долуш долу вахьйу хӀун ду элира вай? Сурат Ӏалакъ дара кхин, дарий? Дуьххьара цуьнга доьссинарг элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, «اقرأ», дӀадеша. Хьалха дешарний цхьа аят дара доьссинарг. ХӀинца шолгӀа доьссинарг: «يا أيها المدثر», дӀадоладелла, шолгӀа тӀедоьссина, татаббуӀ цаьршимма вай хьалха «اقرأ» аьлла дӀадоладели. Ислам дин ша аслан доладалар, дуьххьарлера дош «اقرأ», къираатца, яъни дешарца, Ӏилманца, кхетамца, самоярца, оцо гойту-кх ислам дин доккхал, дазал, Кхуьнан сийлахь хилар ислам дин, хӀума дешарца бен хир доций хаийтарца, Ӏилманца бен доций хаийтарца, кхетамца бен доций хаийтарца, хӀунда дуьххьарлера вахьйу лаьтта тӀе Дала доссош долу шен Къуръанах, шен сийлахь хир долу Къуръан доссош дуьххьарлера аят, Икъраъ. ДӀадеша. Шина икъраъ юккъе дожийна кхин Дала. اقرأ باسم ربك الذي خلق، اقرأ وربك الأكرم. Икъраъ, икъраъ. Шозза аьлла, такрар. Дуьххьара аьлла долу икъраъ дуй ца хууш аьлла ма дац шозлагӀа. Къамел дукха дархьама аьлла дац иза. ХӀора такрар Къуръан чохь догӀуш долу, доккхачу маьӀнанца, чулацамца догӀуш долу, цхьа а эрна аьлла хьарф дац Къуръан чохь. Цундела нахьвангахь вай цкъа-цкъа доьшуш хьарф заид аьлла деъчи, Къуръан чохь цхьаболчарна ца дерзина хьарф заид алар, маттехь дац. Ша аслан заид ма дац иза, ца оьшуш дац иза. ТӀе цхьаболу нахьве лелачара и заид бохург, и цигахь Ӏамал еш дац аьлла лелийна шаьш, Къуръан тӀехь заид ду бохург маьӀнанца аьлла дац аьлла, иштта далахь, далахь цхьаболчарна ца деза, цу тӀехь даве Къуръан тӀехь. Нахьвангахь вай хьаоьцучу хенахь хьарф заид деана аьлчи, масала, كفى، وكفى بالله شهيدا، كفى الله شهيدا баьа кхузахь. Яъни, заидан ду, вала хьадоху кху наггахь. И санна кхин дуккха меттигаш ван. Заидан ца олуш кхузахь ба Ӏамал еш дац аьлла, иштта лелийна. Ала гӀертарг хӀун ду, Къуръан чу цхьа а хьарф а, цхьа а хьаьрк а йогӀуш йоцуш еана яц. Ша дерриг а доккхуш чулацам болуш. Икъраъ, дӀадеша. اقرأ وربك الأكرم, дӀадеша. Иза дешарний юкъахь шозлагӀа элчан, Ӏалайхиссалам, доьссина аятний. ХӀора аят, хӀора хӀума Къуръан чу хьан мел деана долуш ду, берриге гӀовш тасаделла, цхьаьна цхьа зӀе санна, туьтеш санна, цхьа бос ша дерш. Дерриге зӀе йолуш ду уьш. Хьалха икъраъ боху Дала. Хьалхара омра ду-кх икъраъ дуй. ШолгӀа омра хӀун ду Къуръан чу деана? Къум. ХӀунда хӀокхахь икъраъ аьлла дӀадолий Дала? اقرأ وربك الأكرم. Омра шолгӀа муьлхарг ду? يا أيها المدثر. Хьаьрчина Ӏаш верг, къум, хьалагӀатта, فأنذر. ХьалагӀатта, дӀакхайкхаде дин. Изан хьалхарниг къум ду, яъни хьалхара икъраъ ду, шозлагӀа къум ду. ТӀаккха хӀун зӀе ю цаьршинна юккъахь? ДӀадеша бохучунний, гӀатта бохучунний. Изан умматна Ӏамош Дала шен элча, Ӏалайхиссалам, муха волавалийтина хӀара ислам дин тӀехь? Хьалхарниг икъраъ ду, къираъ, дешар, Ӏамадар, кхетар, Ӏилма хилар. ШолгӀа омра къум ду, тӀаккха гӀатта везаш вара хьо. Хьайн Ӏилманца, хьайн кхетамца. قم فأنذر. ХьалагӀатта, дӀаала хӀинца. Хьалха доьшу, шолгӀа къум. Яъни, кхечу меттигашкахь Дала Къуръан чохь: аша ийман дилла, ثم استقم, цул тӀаьхьа гӀатта. Аша ийман дилла. Яъни, ийман дацахь, пайде дац хьан гӀиттар. Яъни, кхузахь лууш дерг, хиъна Ӏачу ша меттахваьлла хьалагӀаттар ма дац. Кхузахь долуш долу къияма, хьайн бусулба дин дӀакхайкхо гӀатта ма боху цунна, قم فأنذر. Яъни, дӀа а хьаьрчина Ӏаш волу стаг, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам. ДӀа а хьаьрчина Ӏаш волу стаг, и хьалагӀаьттича дӀакхайкхалуш ду и ислам дин, яъни, цунна шина кога тӀе хьалагӀаттар дуй цигахь лууш дерг. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шу дегӀан дӀа ма нисвеллинехь дӀакхочур долуш ду иза? Дац. Цигахь АллахӀ Дала элчанна, Ӏалайхиссалам, хоуьйтуш ду иза. Цуьнан вужуд долу хӀума хьалхарниг къираат дарий, яъни умматан ду и вайн, шолгӀаниг истикъамат, нисвалар. قم فأنذر, хьалагӀатта хӀинца дӀакхайкхо. ШолгӀа омра ду Къуръан чу деана. Хьалхара омра икъраъ, шолгӀа омра къум. Шиъ а вовше ца хилча йиш йоцуш. إذا قمت بلا قراءة, масала, дешна дац, Ӏилма дац хьоьгахь, цхьа хӀума дац хьоьгахь, гӀаьттина хьо. لا يكفي, тоьуш дац иза. Хьан гӀиттарий, иза цигахь къама боху, дин кхайкхор ду ас, со нахе хӀара дийца волу, нахе нисло боху ас боху ахь. قمت, гӀаьттина хьо. Цул хьалхара долу омра икъраъ. Яъни, ай, хьаэца ахь, йоьшуш йолу киншкаш, йолу классики, хӀунех динарш, минех динарш, романаш еша ма ца боху цигахь, ца боху. Иштта доций, ай дешар и доций муха хаийтина вайна? اقرأ باسم ربك الذي خلق. Хьо кхоьллинчу Делан цӀарца деша. Цхьанхьа роман, сказка долучу хенахь, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла хуьлуш ма дац, дац? Жили-были старик со старухой. Или в некотором царстве, неизвестном государстве, иштта долалой. А хӀора хӀума بسم الله الرحمن الرحيم дӀадолуш дерг Къуръан, суннат, ай кутуб, вай хьаэцча, Ӏилми долуш дерг, бусулба дин Ӏамош долу жайнаш. Иза дукха дуй, بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀа ала ма боху хӀунда: اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. Яъни цигахь Дала адам кхоллар дуьйцу ша Ӏалакъах. Цкъа кхаллал йолчу хӀуманах Дала ша адам кхоллар. Яъни и адам кхоллара и Ӏилма ду иза. Яъни тахана хӀинца бай адам тӀаьхьакхиъна а доцуш, и кхолладалар процесс муха хуьлу хууш доцучу хенахь Къуръан чу дийцина дара и. Делахь цо боху эццахь цу хенна чохь элчан, Ӏалайхиссалам, хӀун хоуьйту: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Даккхий Ӏилманаш дӀадеша боху ду. ТӀаьхьакхиъ И Ӏалакъ, ненан кийрахь кхуллуш долу адам, и Ӏалакъ юй хаал Ӏилман тӀе кхаччалла, и хӀума хаа доккха Ӏилма ма деза. Новкъа тӀе а ваьккхина, эццахь дӀагӀо аьлча, дӀавахий, хьавай хаар дац и цо дуьйцург. КӀоргенаш ю кхуьш адамашна хьуламехь долу Ӏилма ма дуй Ӏалакъ. Иза кӀоргера дуьйна Ӏилма хаа дезаш, хьайн заманчу мел долуш долу Ӏилман тӀекхиар вайна адамаш тӀаьхьа хилар, и хӀун Ӏилма ду Ӏамо дезаш дерг, хаа дезаш дерг, эццахь билгалдаьккхина даккха: اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ, юха а Дала, وربك الأكرم. Оцу Ӏилман, ислам динан, бусулба динан, ийманан гондахь долу Ӏилма дуй хаийта вайн дуьххьара. ШозлагӀа лер омра хӀун ду Дала деша аьллачул тӀаьхьа, тӀекхиа аьллачул тӀаьхьа? قم, гӀатта, فأنذر, дӀакхайкхий. Иза Ӏилма ахь мел дукха Ӏамийчий а, вай ма элира, ши хӀума ду цигахь хьалха, вахьюнгахь дуьххьара омра деш Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, доссийна: اقرأ, قم ду. ما هي الصلة بينهما؟ يعني بين القراءة والإقامة. قم فأنذر. يعني اقرأ, хӀара шиъ а вахьюнгахь ду, хьалхарлера шиъ ду. Иза хьалхара долуш долу цхьаъ Ӏамий ахь, шолгӀаниг доцуш, масала. Ӏилма Ӏамий ахь, шортта, бусулба Ӏилма Ӏамий ахь, дин Ӏамий ахь, муфассир ву хьо, мухьаддис ву хьо, факъихӀ ву хьо, وما إلى ذلك. Ӏилманаш ду хьоьгахь шортта. ولم تقم بعد. ХӀинца гӀаьттина вац хьо. Яъни гӀаттар хӀун ду? ДӀа а волуш вац, дӀакхайкхош вац хьо. ما الفائدة؟ Хьуна хьайна дика ду дуй? Хьуна Ӏилма хаьа. Нахе дӀакхайкхош вац хьо, сацийна латтош ду ахь, китман йина ахь, хьулдина ахь. Я цуьнца куралла еш ву хьо хьайн Ӏилманца нахана, нехан яххьаш дӀахьийзо, я сонта нахана вазвала, яъни сонта бохург ду, цхьаболу сонтачу нахана вазвелла, цаьрга хьайн вазвайта гӀерташ, цаьрга хьайна хӀуманаш ялийта, царна хьо веанчохь сагӀане, кхечанхьа, хьайн дика жижиг дайна дӀавоьдуш кисана хӀума Ӏоттийта. Я дика вонехь хьо тӀевеаш, хӀа, дӀагӀо, гӀо ма е, хьавола, бохуш, нах хьалагӀиттийта, Ӏамийна ду цхьаболчеран Ӏилма, масалан, иштта далахь, я Ӏилма. نسأل الله العفو والعافية. Иштта Ӏилма Ӏамийчи, шолгӀа долу омранах ца тасавелча, пайде дац иза. Мел дукха, дуьненан мел долу Ӏилманаш академиш я доктор ву иза, цунна санна хууш ван волуш. Но хӀинца гӀоттуш вац, яъни цхьаьнгге олуш, даржош вац и шен дин. Иза и энциклопедиш массеран чохь ма ю. Гугле схьа олу, чу язйеш ву. ГӀо цхьана дуьйцуш хеза иза, асар яц цуьнгахь, даьржаш дац иза. Жайнеш долу чу юьзина охьадоьттина, цу тӀехь ма ду аьлла. Хилар дац коьрта дерг. И ши хӀума даим цхьаьна хилар ду. اقرأ وقم، اقرأ وقم. اقرأ хӀун ду? باسم ربك الذي خلق. Хьо кхоьллинчу Делан цӀарца Ӏилман гондахь дерг. Деккъа мужаррад ламаз, марха, и доцург а Ӏилма. Даккхий Ӏилманаш, вай хӀинца йийцина материал йоцуш, Ӏилма бохуш долу хӀума Ӏамо тӀехьехар цо хӀун гойту? خلق الإنسان من علق. Ӏалакъах Дела кхоьллина ву, Делан цӀарца деша. Яъни иза Ӏалакъ Дала юьйцуш йолу хьаьрцахь, кхин йолу наукаш ю уьш, вайн ца хиъча ца йолуш йолу. Иза шозлагӀлера омра Къуръан чохь: «يا أيها المدثر قم فأنذر», хьалагӀатта дӀакхайкхаде. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьала а гӀаьттина, нахе ша волччохь мохь битташ волуш ма вац, кхидӀа ала дезаш ву нахе, дийца дезаш ву шена Дала мел хоуьйтуш долу хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла дерг дийцина а вац. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Эрна дерг цхьа а аьлла вац элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шега доссийна долу вахью дара цо нахе дӀакхачийна. Ша мел долуш долу аманат, Дала шега хьаделла долуш долу вахью, ша мел долуш долу хӀума дӀа а кхачийна. Хьатта массо а адамийн шен вижар, шен хӀусам чохь, шен чохь, шен меттавалар стаг дӀавижар, гӀаттар гӀиллакхаш тӀе кхаччалц, цо хьаха а даза, цо дийца а дийцаза, цо ала а алаза, цхьа а хӀума а ца дитина, и ша мел дерг ша дӀааьллий, АллахӀ теш хӀоттийна цо Хьаджатул ВадаӀехь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хьаьж дечу хенахь хутӀба доьшуш, ша шуьга массо а Дала шега хьааьлла долуш долу аманат дӀакхачийна шуна, хезний шуна, хӀай нах, ша цхьа хӀума дитина дац шуна. Аллахумма фашхӀад, я АллахӀ, хьо ву-кх теш. Теш хӀотта ву-кх ша хьо, я АллахӀ. Хьо теш ву-кх ша мел долу ахь дӀааьлла, шега хьаала аьлла, хаийтина долу хӀума, хӀокху уммате дӀааьлла ваьлла хьуна ша, я АллахӀ. АллахӀ Дала тешалла ша хӀоттийча, АллахӀ тешалла дира цуьнан, цо и дӀакхачийний хоуьйтуш: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана ша кхочушдина ваьлла шуна, тахана ша дуьзина ваьлла шуна ниӀмат. Яъни кхоччуш чекхдаьлла ислам дин. Дерриг ислам дин хьал дуьзина, хаа дезаш мел долу адаман хӀума, элчано, Ӏалайхиссалам, ша дӀа а кхачийна кхаьчна, я АллахӀ, хьо теш ву-кх аьлча, Дала и тешалла вахьюнца хьахаийтира, элчане, Ӏалайхиссалам, тӀе Жабраил малик даийтина: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Оцу 23 шарчохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вижар а доцуш, наггахь цхьа кӀеззиг бен наб еш воцуш, Делан дин дӀакхайкхадар тӀехь паргӀат а ваьлла, ислам дин дӀакхайкхош ваьхна кхидӀа, хӀокху аят тӀера дуьйна дӀа: «قم فأنذر». ХьалагӀатта, дӀакхайкхаде. АллахӀа дӀахаийтира цуьнан: вижина Ӏуьллу хан чекхъяьлла, я Мухьаммад. Вижина Ӏуьллу хан чекхъяьлла. Цул тӀаьхьа деана долчу аятехь, Ӏуьйкъана хьалагӀатта хьайна буьйса йойуш, кӀеззиг бен наб еш воцуш, элчан, Ӏалайхиссалам, хьокъехь фарз хилла вайна, деза суннат ду иза. Элчан фарз хилла иза, хӀора буьйсанна хьалагӀатта. СубхьаналлахӀ. И элча, Ӏалайхиссалам, цуьнга догӀуш долу вахью, цунна тӀедуьсуш долу къовлан сакъил. Дала дӀадахьа, оцу хӀуманна кечвеш, чӀагӀвеш вара иза. ХӀуманна чӀагӀвеш волу стаг, яъни, Делан некъахь къахьегарца, Ӏуьйкъана гӀаттарца, Дела хьехор дукха хиларца, зикраца, даим маттаца Дела хьахош хилар, дагца Дела хьахош хилар, Ӏибадатан сутара хиларций бен чӀагӀлуш ма дац адам. Иза ша нахе алале хьалха и хӀума дарна тӀедиллара цунна Дала. Нахе алале и хӀума дар тӀедиллара цунна. Тахана дукхахболу нах муха хуьлу? Цу хенахь элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏамийна болуш болу сахьабаш, церан суннат леладар муха хилла хаьий шуна? Уьш массо а хӀуманна тӀехь элчанах тарбала гӀерташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И асхьабаш бара, радияллаху Ӏанхум, ша мел долу хӀуманна тӀехь элчанах тарбала гӀерташ, цо юхуш йолчу духарах кӀади муьлхарг ду а хьуьйсуш, шайн аьтту балахь и духуш. Цо юуш йолу яам хӀун ю хьуьйсуш, и юуш. Цо юуш йолу яам шена ца еза, яъни ша ца юу и аьлла, цкъа а пайхамар, Ӏалайхиссалам, яаман ца еза олуш ца хилла, я еза аьлла дац цо. Яъни вайн жайнашкахь хьахдо-кх пайхамар, Ӏалайхиссалам, мерза хӀума дукха езаш вара. Иза бац, и дукха езаш вара бохург дац, пайхамар, Ӏалайхиссалам, и гича, цаьрга хи долий вайна санна, хӀан, хӀара хӀума дукха еза суна, хӀан, хӀан. И мича тӀера аьлла ду сахьабаша пайхамарна, Ӏалайхиссалам, мерза хӀума дукха езара? И хьалха хилча, и яара цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀара яам ца езара бохуш дерг мича тӀедоьгӀна аьлла ду цара? Иза шена цхьайолу хӀума хьалха хилча, ша юуш вац аьлла цо. Цкъаллиго цкъа юучунна ца еза, и хӀара хӀума еза аьлла дац цо. Цкъаллиго цкъа. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха хӀума ша юуш йолу хӀума хьалха йилча, яа а яара цо, ша юуш йоцуш йолу хӀума йога а ца йора цо, ша юуш вац цо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан цуьнан асхьабаш цунах тарбала гӀерташ, и дӀавоьдуш, тӀаьхьа а буьсий, цо болар муха до хьажий, тӀаьхьавогӀучуьнга ша тера лелий хьажахьа бохуш, боларехь цхьаьна нисбала гӀерташ. И дӀавижча, шен хӀусамехь чувахча дӀавижча, цуьнан зударшка, шайн зударшка хоьттуьйтуш, дӀа муха вуьжу и алахь шайга. Ха хорчуш хенахь хӀун до цо? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг дукха везаш верг цуьнан динехь хуьлу, аьлла, шаӀиро ма-аллара. Яъни, Элча, Ӏалайхиссалам, дукха везаш, оцу сахьабашал чӀогӀа цхьа а хӀокху дуьненна ца хиллий те хаьий, оццул чӀогӀа цунах тарбала гӀерташ бара уьш. Цундела царах муьлш бинера АллахӀ Дала оцу сахьабашах, радияллаху Ӏанхум. И сахьабаш ца хиллехьара, вай бусулба хир долуш дацара. И сахьабаш бахьана долуш, уггар хьалха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, беркатна, сахьабаш даржа ма дина дерриге дуьнен тӀехь ислам дин. Дерриг ислам дин АллахӀ Дала оцу Элчан, Ӏалайхиссалам, маттехула хьа а олуьйтуш, оцу сахьабашка даржа ма дайтина. Мила ву сахьабаш ца даржийча вайн дин дохуш веанарг, тавхьид дохуш веанарг, боданашкара вай нуьре дохуш? АллахӀ Дала и аманат шен Элчане, Ӏалайхиссалам, дӀа а деллера, хьакъ долуш цо дӀа а кхачийра и сахьабашка. Оцу сахьабашка шайн догӀмашца, шайн даьхнашца, шайн рицкъанашца, царна шайн синошца, шайн даьӀахкашца, шайн цӀийца дӀадаржийра ислам дин. ХӀокху Ӏаш долчу вайга хьакхаьчнарг АллахӀ Дела кечбина болуш йолу и жийла, оцу асхьабийн беркат ду иза, уггар хьалха Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏамийна долуш. Церан дара и суннат. Дукха чӀогӀа цхьаболу сахьабаш даим пайхамарца, Ӏалайхиссалам, лелла ма бац массо а сахьабаш. Цхьаверг цкъа гина ву пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьаверг шозза гинарг хуьлу, иттуза гинарг хуьлу, цкъа бен ца гинарг хуьлу царна юкъахь сахьаби. Шен дахарехь цхьаъ оцу Элча, Ӏалайхиссалам, ган гина, цуьнца иман диллинарг шаьлла сахьаби ву. Изан цкъа бен цуьнца ца гина волуш волу стага, цунна дукха хӀуманаш ма ца хаьа цунах цкъа шуна. Яъни, Элча, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьара заманахь дӀакхалхале хьалха, бутт хьалха цкъа ган гина цхьанхьа ваха а вахана юхавалале, Элча, Ӏалайхиссалам, кхин ца карий, я табиӀинаш, асхьабаш тӀаьхьабогӀуш берш. Уьш мел чӀогӀа хилла суннат тӀехь, вай салафу салихьаш. И суннат тӀе пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашка, табиӀинашка чӀогӀа хоьттуш хилла. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀа муха вижира, и хьал муха гӀаттара, и дӀа муха водара, цо бедар муха лелайора, охьа муха хаьара, яам юуш хӀун дора цо, и ша мел долу кегий хӀуманаш цхьа хетта а хоьттуш. Абу ХӀурайрас дийцина, кхечара Анас бин Малик, цара шайга и табиӀинаш хаьттича, иштта дара, иштта дара аьлла дийцича: «هل رأيته بعينك؟» Хьайн бӀаьргашца ган гина бохий ахь? Яъни кхечо аьлла: «ХӀан-хӀа, кхунна гина хила лаьа царна». ХӀокхунна а хила тарлуш ма дуй цхьамма дийцина куц. ХӀан-хӀа. ТабиӀинаш дукха чӀогӀа лаьа, хьуна гинийрий иштта? Гинера шена. Цкъа кула а йолий, Абу ХӀурайрас: «ХӀан-хӀа, сайн киснара хьаладаьккхи аса», – аьлла. Яъни шена гина боху маьӀна ду-кх. Юха-юха, хьуна хезирий, хьуна гирий бохуш цара хоьттуш. ХӀунда хоьттуш ду цара иза? И суннат дукха чӀогӀа лело лаарна. Дукха чӀогӀа лело лаарна, и суннат леладархьама Ӏамош дара, амма тахана суннат Ӏамош ду дитархьама. Муха? Цхьамма хатта а хӀотта, иштта цхьа хьенех динарг, минех динарг, хӀара ду, хӀара ду, хезйира суна. Фарз ду я суннат ду? Суннат ду, хӀа, алхьамдулиллахӀ. Дика ду и. Эр дели суна бах цо. Фарз ду моьттуш. Фарз далахь лело валла иза, суннат далахь дита валла иза. Вай массара деш дерг ду, аса, аша, вай массара дукха хьолахь. Суннат бай ма дац иза. И суннат лелийча бай. Уггар доккха АллахӀана везар бахьана суннат ма ду. ХӀунда? «فاتبعوني يحببكم الله». Суна тӀаьхьа даза шу, яъни суннат боху ма ду, элчано, Ӏалайхиссалам. Суннатан тӀаьхьа даза шу, «يحببكم الله». АллахӀана дезар ду ша. АллахӀана дукха везар лай бахьанах цхьа бахьана ду иза. Амма АллахӀ шена дукха веза лай цкъа а жоьжахати вохуьйтур вац. СубхьаналлахӀ. Иштта, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀаьттира: «قم فأنذر», хьалагӀатта, дӀакхайкхаде аьлла. ХӀетахь хьаьнга кхайкхо дезаш ву иза? Хьаьнга ала дезаш ду цуьнга? Араваьлла массаьрга мохь бетта безаш ву иза? ХӀокху вай дуьйцуш йолу мавдуӀ декъа цӀе, хӀокху Ахьмад Фаридо жайна язйинчо, хьафизахуллахӀ, «فترة الإصرار بالدعوة المباركة» аьлла долу ду-кх. «فترة الإصرار», И даӀват, بالدعوة المباركة, беркате долуш долу даӀват къайлаха дар зама, къайлаха деш йолу зама. Фатра, фатрат бохуш долу дош, лугӀатан, Ӏарбойн маттахь, яъни, المدة المعترضة بين وقتين. Шина вакътана юккъе йоьжна йолу цхьа хан ю, яъни, цхьа дӀаяхана хан ю, я тӀейогӀуш хан ю. Шина хенан юккъехь цхьа хӀума вайна хьахавалийча, Ӏарбоша фатра олу цунах. Яъни хан бохуш долу, вай маттахь вай хан олу, хан, зама олу. Заман Ӏарбойн дош ду, яъни вай маттахь аьлча хан ю-кх цхьа хан, цхьа цӀе лело вай. Ӏарбой хан бохуш долчу дешнаш, масала, время бохуш долу хӀума, церан дуккха а дагарделла, масала, хӀинца вай хӀокхахь бохуш долу фатра, мудда, хьийнун, Ӏахьдун, заман, фатра, дахр, бархӀа, вакът. Дуккха а лелийна Ӏарбоша зама бохуш йолу цунна гондахь. ХӀора церан мел олуш йолу муддат, хьийн, вакът, хӀора хӀуманна шен маьӀна ду. Вай маттахь хан олий леладо вай, делахь хӀора дош вайна хьадеъча, мутаӀеллиман коьрта ду хаар, вакът бохург хӀун ду, Ӏахд бохург хӀун ду, заман бохург хӀун ду, фатра бохург хӀун ду. Массо а хенахь цхьа хан бохург ду иза, вай матте даьккхина. Делахь и дош далийча, хӀун хан бохург ду иза, хӀинца хӀара фатра санна. Фатра шина хенан юккъе йоьжна цхьа лууш йолу хан ю, масала. Хьийнун аьлча, الزمن المقصود المعين. Цхьа билггал яьккхина, дера дӀайоьжна цхьа зама ю, цу юккъехь вай билггал цхьа хан яьккхича, цунах хьийнун олу, масала. Я Ӏахьдун аьлча, цхьана хӀуманца йогӀуш йолу хан, мунасаб йолчу хенах Ӏахд олу, масала. Заман аьлча, жинсул вакът ю, хенан цхьа жинс. Иштта мутаӀеллиман къаьсттина и мурадаш хьаялочу хенахь, фатра аьлча, заман аьлча, вакът аьлча, Ӏахд аьлча, في عهد كذا، في فترة كذا، яъни في وقت كذا، في حين من الأحايين. Яъни цхьа хьадалош долу, и цхьа хан бохуш долу дош сразу мутаӀеллим кхета везаш ву цигахь, и хӀун, мича хӀуманна лелийна и мурад. Аллаху аӀлам. Элчано, Ӏалайхиссалам, даӀват къайлаха дар фатра, яъни цхьа хан ю-кх билгалъяьлла шина хенан юккъехь. Пайхамаре кхайкхаш дарний, бусалба дин дӀадоладаларний, и чӀогӀа дийцарний юккъехь йолу хан ю-кх иза, значит, шина хенан юккъе йоьжна фатра ю хӀара. Къайлаха даӀват деш. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀаьттина, хӀинца дӀакхайкхо везаш ву иза, бусалба дин. КхидӀа а хьадогӀуш долу аят: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين وأنذر عشيرتك الأقربين. ХӀорш тӀе-тӀе хьадаьхкина аяташ ду хӀорш. Яъни хӀокху заманул фатратехь къайлаха даӀват дечу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалам, араваьлла массаьрга кхайкхо ца волавелла, цунна тӀедиллина а ца хилла: قم فأنذر. Яъни гӀатта везаш ву, Дала хаийтина цунна и дин дӀакхайчо, дӀакхайкхо, дӀадаржо. Изан Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, وأكد العلماء على أن مدة هذه الفترة, хӀокху хенан зама яхъеллера боху, كانت ثلاث سنوات, кхаа шарахь хиллера иза. Хьалхара кхаа шар чохь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхарчу кхаа шар чохь къайлаха кхайкхина бусалба дин. Къайлаха, къайлаха. فقد اجتهد النبي صلى الله عليه وسلم, хӀокху хан чохь Элчано къахьийгира, في هذه الفترة في دعوة من يغلب على ظنه أنه سيدخل في هذا الدين. Шена хетарехь, делахь там бара, хӀокхо иман дилла аьлла, шена хета-хетачуьнга даӀват деш волавеллера иза, къайлаха. Массаьрга даӀват деш, дин дуьйцуш волавелла вацара иза. Оцу хьалхарчу кхаа шар чохь Элчано, Ӏалайхиссалам, даӀват муха даржийна, хьалхарчу кхаа шар чохь? Хьажа а хьожий, стаге амал ма евза, хьуна кӀеда стаг валахь, дика стаг валахь, цхьа дика болх лууш валахь, цуьнан тӀе болх, цуьнца муха бан беза, муӀамала муха ян еза, муха кхайкха веза дине. Ӏамош ма ву иза АллахӀ Дала. Хьо дуьнене дин хьеха аравоккхуш ма ву и. ХӀинца дуьйна Элчано, Ӏалайхиссалам, динарг шарӀ хир долуш ду. Иза мел чӀогӀа ларвала везаш вара иза, варий? МаӀсум ву иза, Дала ларвина. ХӀеттехьа صاحب الخلق العظيم ма ву и. Хьатта, яъни, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехь Дала муха аьлла, цул тӀаьхьа дуккха шераш дӀадевлча: وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъал ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву аьлла. Дала Ӏамош ду цунна ша долу гӀиллакхаш. Ша мел долу Дала шена Ӏамийна гӀиллакх хьа а эцна. Уьш лелош вара иза, Ӏамадарх тоьуш ма дац. Тахана ахь хьалаьцна, цхьа вай дай гӀиллакхаш, вай оьзда гӀиллакхаш бохуш, массара а къамел дан лууш ву ша верг. А дика ду, дуй уьш, хаза ду, дика гӀиллакхаш ду, хьоьху дуй уьш цхьа а, масала. Хьуна хаьа уьш, Ӏамийна ахь. ХӀан-хӀа, хӀадаф и яц. Хьуна хаар коьрта дац, кӀеззиг далахь хьуна хууш дерг леладар ду коьрта. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мел долу гӀиллакх лелош вара. Цуьнгахь дан а дара иза. И пайхамар ву аьлла Дала цуьнга и вахью доссадале хьалха дуьйна а ма вара и царна юкъахь. Садикъул амин, бакълуьйш тешаме ву. ХӀинца бусулба дин дӀакхайкхо долийча, мархьалаташ ю оцу хӀуманна. Жим-жим, жим-жим, тӀет-тӀет, тӀет-тӀет, хан еза цунна. Тахана вай цхьадерш санна сиха хила везаш вац. Хьо тахана нисвеллехь, ийман чу веанехь, алхьамдулиллахӀ. Хьуна хьайна уллерниг вала а деза. ДаӀва сиррий далахь, яъни ахь чӀогӀа аьлча, хьуна зене долуш далахь, бале долуш далахь, къайлаха цхьаьнга. Яъни цо нислур вара аьлла хьайга хеташ долчу хӀумане и кхайкхина. Масаза керста стаге дине кхайкхина вай, масала. ХӀора сахьабаш ара а бевлла, дийнахь, буса къахьоьгуш хилла, вайна гу баьккхина керста пачхьалкх ю. ХӀинца-м церан пачхьалкх чохь долуш санна Ӏаш ду вай, церан ю олуш. Хьайн дазонах дехьа ма ваьлла, дагга керста нах, оьрсий, кхиберш бу, масаза дине кхайкхина Ӏаш. Масаза аьлла ахь АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш. Уьш сиха урс хьаькхна байа а безаш, иштта ойла хилла-кх дукхахболчеран. НаӀам, хьакъ дерг ву. Но делахь, Делан дине кхайкхиний вай цхьа а да? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, манхӀажца даханий вай? قم فأنذر، اقرأ أولا، ثم قم. ДӀахӀотта, дӀакхайкхаде дин. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху кхаа шар чохь ша цо иман дилла магара аьлла хетачуьнга бен цхьаьнгге а ца олуш, къайладаьхьна, къайлаха кхайкхий цо. Кхаа шар чохь. Мухьаммад ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وسوف يكتم أمره, яъни шен хӀокхо иман дилла магара аьлла хетачуьнга кхайкхара цо дине. وسوف يكتم أمره, шен болх хьулбийр бу аьлла а хеташ верг. Яъни кхин цхьаьнгге дӀа а ца олуш шега аьлларг. Цо иман ца диллахь, и хьулдийр долчуьнга бен ца олуш. Кхечаьрга и далахь сиха гӀовгӀане дер ду, шега Дала омра даллалц. Юха, وهذا, хӀара боху хӀинца, Ахьмад Фарид бохуш ду, من باب السياسة الشرعية, шарӀ политиках ду хӀара. Бусулба дин шариӀат политиках ду иза. والنظرة المصلحية للدعوة, ахь деш долчу даӀват маслахьате хьаьжжина ду иза. Ахь дӀахьош долу даӀват, оцунах цхьа натижа езаш валахь, сабаб-мусаббаб, ахь цхьа бахьана лелийна, цу бахьанан натижа хьо хаа лууш валахь, цхьа фатра, цхьа мархьала хила езаш ю хӀуманна. Ша долу хӀума шашха дӀадолалуш дан дац. Цхьаволчо ала мега, хӀан, бакъ ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо шо аьлла, бусулба нах бан боцуш волалуш волу дела. Тахана вай бусулба нах шорта ду, бусулба дин хьакхайкхийна даьлла, бусулба дин бакъ ду, шорта бусулба нах бу, бусулба дин кхайкхийна даьлла. Делахь бусулба уммат хьал жехӀилшка дӀакхаьчча лаьтташ ду. Шайн кхайкхийна долуш долу дин бух тӀехь бац. И долуш санна ислам дин юха кхайкхо дезаш санна хьал тӀе а бевлла Ӏаш дукха нах бу. Вай такфир деш ма ца боху, бусулба бац. Бусулба бу, алхьамдулиллахӀ. Но шайн бухаш тӀера дукха хан ю-кх дӀашершина, девзаш доцу. Я керстанех муджтамаӀ юкъахь бусулба дин даржо гӀерташ ву, бусулба дин хьакхаьчна ду, хӀинца и къаӀида дӀаяьккхина аьлла, дӀаяьккхина яц и оцу хьолехь далахь, оцу пачхьалкх чохь, ахь дечу меттехь и даӀват, ахь хьо гӀара ма ваьллинехь зене дер долуш далахь, къайлаха, къайлаха и даржадар. Суннат ма ду и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 23 шарахь бина болуш болу болх, и нахе дӀакхаччаллийтина битина ма бац, къематде даллалц манхӀаж ю иза, валлахӀи. Элчангахь АллахӀ Дала Къуръан чу ца аьлла: «Усватун хьасана» ю шуна. Хаза хир долу масал ду шуна. ХӀора хӀумангахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бина болу некъ хьоле хьоьжуш. ХӀинца хӀара дийца гӀерташ ву Ахьмад Фарид. Цундела боху кхо: «هذا من باب السياسة الشرعية». ШарӀий йолчу политиках ду хӀара хӀума. «والنظر المصلحي للدعوة». Оцу даӀватан маслахьате дика долуш, пайде долуш долчу хӀумане хьаьжжина, дуьстина. «فيجب الإصرار بالدعوة». ДаӀват къайлахдар ваджиб хуьлуш ду, «إذا كان الجهر يضر بها». Ахь чӀогӀа и кхайкхо ваьлча зе дийр долуш далахь, къайлаха кхайкхадар ваджиб ду боху Ахьмад Фарид. Дика ду. «فدعا النبي صلى الله عليه وسلم زوجته خديجة». Шен хӀусамнене Хадижате дуьххьара кхайкхира цо дине. «وكانت أول من أسلم من النساء». Зударшка. Ӏалал итлакъ дуьнен тӀехь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлча дуьххьара иман диллина Хадижат яра. радияллаху Ӏанха. ودعا صديقه, шен доттагӀчуьнга кхайкхира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, الذي هو موضع ثقته, и тешар меттиг хилла йолу, وأمين سره, цуьнан къайленаш тешаме хилла волуш волу Абу Бакр Сиддикъ вара иза, радияллаху Ӏанху. Ислам дин тӀедале, ша пайхамар ву алале хьалха дуьйна цуьнан дика доттагӀа вара иза. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, ثاني اثنين إذ هما في الغار. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу гӀари чохь шозлагӀа хилла хьахийнарг, яъни хӀокхо хӀокхахьара Къуръан аят хӀунда далийна, Ахьмад Фарид. Оцу Абу Бакр Сиддикъ Къуръан чохь Дала цуьнан хьахавар меттигаш билгал йохуш, ثاني اثنين вара иза, иман дилларехь шолгӀа и ву хоуьйтуш вара. ثاني اثنين إذ هما في الغار. Элча, Ӏалайхиссалам, хӀижрат дина хӀинца кхин кхул тӀаьхьа 13 шо даьлча хир долуш долу хӀума ду иза, хӀижрат дан, яъни хӀокху хенал тӀехь. ХӀетахь йолчу хенахь доьссина долу аят хьан хӀунда далийна, Ахьмад Фарид? ثاني اثنين إذ هما في الغار, дӀогахь аьлла ма ду Дала хӀижрат дечу хенахь, хӀара дӀаволалучу хенахь бусалба дин аьлла ма дац иза. Яъни хӀара бохург хӀун ду кху, доктор Ахьмад Фарид бохург хӀун ду, устаз? Яъни, хьафизахуллах, цунна ала лууш дерг хӀокхахь, и шолгӀа вара иза элча дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, умматехь. Уггаре, Ӏалал итлакъ, умматехь, пайхамар дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, везниг мила ву? Иттифакъан, Абу Бакр Сиддикъ ву иза, радияллаху Ӏанху. Оцу аятехь ثاني اثنين хьахавар доцург, хӀара ислам дин болх дӀаболабелчхьана даиман Ӏала тӀул, даим ثاني اثنين хилла ву Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. أولا، في أول الأمر. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхийначу хенахь лаьтта букъа тӀехь шозлагӀа иман диллинарг ву иза. Хьалха Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьарлера пайхамар ма ву, цунна тӀе доьссина малик. ШолгӀа мила ву? Иман диллина лаьтта букъа тӀехь шолгӀа иман диллинарг мила ву? Абу Бакр Сиддикъ. ثاني اثنين ву и. Шиннах шолгӀаниг. Хьалха элча ву, Ӏалайхиссалам, тӀаккха шолгӀа ву иза. ХӀижрат дина и шиъ дӀавоьдучу хенахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь аят хӀетахь ма доьссира: ثاني اثنين إذ هما في الغار. Шиннах шолгӀа вара иза и шиъ оцу хьехахь волчу хенахь. Цигахь шозлагӀа аьлла хьахийний Дала Абу Бакр, элча дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчу хенахь умматан халифа мила ву? Пайхамар метта хӀоттош ву кху умматан. ثاني اثنين, пайхамар дӀа ма ваьлла, خليفة رسول الله вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثاني اثنين, шозлагӀа вара цигахь. حتى في الممات, веллачу хенахь Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и дӀавоьллина долуш долу элчан хӀусамехь дӀавуллучу хенахь, ثاني اثنين, шозлагӀа элчан, Ӏалайхиссалам, уллехь дӀавоьллина вара иза. Къематчу дийнахь АллахӀ Дала уммат гӀаттийна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан байракхаш буха кхойкхучу хенахь, Абу Бакр ثاني اثنين, радияллаху Ӏанху. Массо а хенахь шен дахарехь а, хӀокху ислам дин некъа тӀехь а, хьатта каш чу вуьллучу хенахь, къематчу дийнахь Дала даиман элчанца уллехь вина волуш волу Абу Бакр ву иза, радияллаху Ӏанху, ثاني اثنين إذ هما في الغار. Абу Бакр Сиддикъе кхайкхира иза дине, فلم يتردد. Ойла а ца еш, иман диллира цо. مباشرة. Дуьйцуш лаьтташехь кийча вара иза, радияллаху Ӏанху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь и хастош ала аьлла, ша бусалба дине кхайкхинчу хенахь, цхьаллиг вара цхьаъ, ойла а ца еш, дине шеца веана ма вац, إلا صديقي هذا, хӀара сан доттагӀа ву, Абу Бакр. فلم يتردد. Ойла а ца кхерстира цуьнан. Шеко яцара цуьнан, مثقال ذرة. رضي الله عنه. وكان أول داعية في الإسلام. ХӀокху ислам динехь дуьххьарлера даӀи вара иза, Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه. وكان ببركة إسلامه ودعوته. Цо иман диллар беркатан, цо даӀват дар беркатца гулъелира سلة مباركة, беркате цхьа тоба. دخلت في الدين, дине еара и тоба. وكانت, и тоба хилира من السابقين الأولين, дуьххьара хьалха иман диллинчу тобанех. وكان لها في الإسلام, оцу тобанна яра хӀокху ислам динехь أعظم بذل وبلاء. Ислам динехь уггар дукха хьегар а, баланаш лар, Цуьнца иман диллинчарах хилира уьш. فرضي الله عنهم, Дела реза хила царна. Цо иман дилларе кхайкхина болуш болу тоба 10 стаг вара уьш, цо дине кхайкхина, хьаллан 10 иман диллинарг оцу деношкахь. Уьш 10 а ву уьш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманица кхаъ баьккхина берш ву уьш, радияллаху анхум. منهم, царех вара Абу Бакарс дине кхайкхинарш. Ӏусман ибн Ӏаффан, радияллаху анху, Зун-Нурайн, шин нур да хилла волу. Цунах шин нур да хӀунда аьлла хьалха дийцира вай Ӏусман. Дела реза хила цунна, Элчан, Ӏалайхиссалам, цхьа йоӀ хилла цуьнгахь, Рукъият. Цуьнгахь йолуш и еллачул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шолгӀа ши йоӀ Умму Кулсум яхийтина цуьнга. И ши йоӀ цуьнгахь йолуш и хиларна, ши и нур ма дара ши. Элчан, Ӏалайхиссалам, ши йоӀ ю ши. Цундела аьлла ду оцу Ӏусманах, Зун-Нурайн вара иза, радияллаху анху. Ва Зубайр ибн ал-Ӏаввам вара, цо дине кхайкхинчарах Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху анху. وهو, Зубайр, حواري رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан уггар чӀогӀа тӀаьхьабаьзначарах цхьаъ вара иза. Хьавари, яъни оьрсийн маттахь аьлча, апостол олу цунах. Яъни Ӏийса пайхамар Къуръан чу буьйцуш цуьнан хьаварийинаш муха хилла, даим цуьнца лелаш болу апостол олу оьрсашна. Насараш иштта хьахдо шайн динехь. Делахь вай динехь, вай маттахь, вайнехан маттахь аьлча, хьавари мила ву? Оцу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар тӀаьхьавозучарах ву. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьавари ву хӀара аьлларг ву иза. Цундела хьавалийна кхузахь хьавари. وابن عمته, цуьнан дейишин кӀант вара иза, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчан дейиша хилла йолу Сафияту бинт Ӏабдил-МутӀалиб. Ӏабдул-МутӀалиб мила вара? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ден да вара, варий? Изан цуьнан деда Ӏабдул-МутӀалиб ву, Сафият бинт Ӏабдул-МутӀалиб, Элчан дейиша ю-кх иза. Цуьнан дейишин кӀант вара и Зубайр. ابن أخي خديجة رضي الله عنها. Хадижат вешин кӀант хилла иза. Элчанехь йолуш йолу, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижатул Кубра, вай бусалбачу нехан нана йолуш йолу Хадижа, цуьнан вешин кӀант а вара иза, Элчан дейишин кӀант а вара, шинне а агӀо гергарло долуш ду цигахь. Амма цара иман диллар гергарлонашца дацара. Ваша вешех, да кӀантах къаьсташ дара церан доладалар. Цхьаъ царах уггар хьалха ийман динчарах Абу Бакр дӀаваьлча, Ӏусман, Зубайр бин Ӏаввам вара. Ва Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф вара. Яъни Зубайр бин Ӏаввамас иман дуьллучу хенахь 12 шо хилла аьлла цунна. Цхьадолу риваяташкахь 9 шо хилла аьлла, делахь ражихь дерг дукхахболчара хьадийцарехь 12 шо хилар ду. Жима хилла Зубайр хӀетахь. Делахь къонахалла чӀогӀа йолуш, къонах стаг хилла иза. Ислам динехь, хӀокху ислам динехь уггар хьалха тур даьккхина къонах ву иза. Зубайр бин Ӏаввам, радияллаху анху. Ша жима волчу хенахь, хӀокху риваятца 12 шо долуш цо иман диллина хилча а, Макки чохь цунна хезначу хенахь Зубайрин, радияллаху анху, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, го бина, цунна тӀелетта аьлла цхьа гӀовгӀа хезча цунна, бакъ а ца хилла, цхьана эла дитта даьккхина цхьа леташ нах хилча, и хаза а хезна, цига дӀахьаьдда воьдуш, тур а эцна хӀетахь, жихӀад фарз дина а доцу, Маккера дӀа а бахале дикка хьалха ма ду иза. Яъни даӀват къайлаха деш долуш. Тур а эцна, урамел ведда вогӀуш, Элча дуьхьал кхеттера цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жима ма ву, 12-13 шо долуш кӀант ву. Тур а эцна ведда вогӀуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цецваьлла: «Я Зубайр, ахь хӀун леладо? Тур а эцна ведда вуьйцуш?» «Валлахи, я Мухьаммад, хьуна иштта ницкъ бина, гӀойло йина, го бина, керстанаха, мушрикаш етташ ю аьлла цхьамма арз, гӀовгӀа яьлча оцу Макки цхьанхьа урамехь. Шена и хаза а хезна, и бакъ ду моьттуш, цига дӀахьаьдда воьдуш вара ша тур а эцна». Яъни, хӀинца цуьнга фарз дина а дац, и делахь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀо деш, ша вейта а, нах байа а кийча верг ву иза. ТӀедиллина хӀума а доцучу хенахь. Зубайр, радияллаху анху, 13 шо бен шен доцучу хенахь. Тур а эцна дӀахьаьдда воьдуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг шайн бина доӀа дира цунна: «اللهم بارك له في سيفه». Я АллахӀ, шен туьрехь цунна беркат дехьа. Шен шаьлтанехь, шен туьрехь, цуьнан дахарехь беркат дехьа цунна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дира цунна. Зубайр бин Ӏаввам, Элчано дина долу доӀан беркат царна муха къонах хиллера цунах. Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, 1000 сахьабичун метта лоруш къонах вара иза, радияллаху Ӏанху. ХӀара Миср йоккхучу хенахь, кху Миср яккха веана волуш волу Ӏамр бин Ӏас, 3000, 5000 къонахий баллош, Миср яккха вогӀучу хенахь, кхуза Миср чу кхочуш, йоккхачу хенахь гӀап яккха дӀахӀиттинчу хенахь, гӀелбеллера, кӀадбеллера, яккха ца лора, онда гӀап яра, Миср чу ца бахкора. Цигахь Ӏамр бин Ӏас кехат дӀахӀиттинчу хенахь Ӏумарул Хаттабега яздина, мадад еза шена, накъостий беза шена бахкийта аьлча. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, 10000 къонахий вовшахтуьйла цунах, сахьабашах, табиӀинашах. Аьлча 4000 къонах. 4000 къонах вовшах а тоьхна, царна хьалхаваьккхира Зубайр. Цуьнан кехат юхадохьуш, геланча вахийтира сихонца эскар дӀакхаччале Ӏумарца. Ша дӀабохкуьйтуш бу хьуна 4000 къонах. 4000 къонах ву ша дӀавоуьйтуш. Оцу хӀора эзарна тӀехӀоттийна цхьацца къонах ву шен. Абу Ӏубайда ву, Зубайр ву, Микъдад ву. ХӀора эзарна тӀе цхьацца хӀоттийна хьуна ша, уьш цхьацца 1000 метте ву хьуна ша. 8000 тоьар ву хьуна. СубхьаналлахӀ, 4004 таг бен ван вац цига вохуьйтуш. 8000 ву ша дӀавоуьйтуш боху Ӏумарс. Зубайр 1000 вуй хьуна. Зубайр 1000 вуй хьуна аьлла, кехат яздина Ӏумарс. ТӀаьхьа бохкуьйтуш 1000 сахьабаш, табиӀинаш. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар дика хир йолу жийла ю шуна иза. Уггар чӀогӀа къонахий бу шуна уьш хӀокху лаьтта тӀехь. Шаьш саннарш кхин цкъа а Ӏасранашкахь, цхьанне тарихехь, историяхь кхин цкъа а повториться дина доцуш болу нах бу уьш. Царах 1000 къонах санна вара шуна. Вай хӀуманца. Дерриг уммат таханлера санна хир ву иза. Вай санначарах миллионаш хьагулбина царна дӀахӀоттийча цуьнга кхочур дац вай. Муха кхочу вай? ХӀокху уммат амин хилла волуш волу Ӏумарул Хаттабс харцдерг дуьйцуш вуй иза цкъа а? Бакъонца бен вевзиний вайна Ӏумар? Цо боху и шен маттехула: «Я Ӏамр, 1000 къонах, цунна тӀехӀоттийна оцу 1000 мех цхьа къонах. 1000 Зубайр ву, 1000 асхьабаш бу, табиӀинаш бу. 1000 Зубайр ву». Муха? 1000 Зубайр муха ву? Цхьаъ бен вац и къонах. Делахь элчано доӀа динарг ма варий: «اللهم بارك له في سيفه». Я АллахӀ, беркат де ахь цунна шен шаьлтанехь, шен туьрехь. Иза Зубайр хьавеанчу хенахь хьаяккхалуш яц гӀа. Лаьтташ ду эскар, шелбелла, гӀелбелла, мацбелла. Оцу гӀап яккха тӀебахча цу тӀера цара деттанаш чу дуьтуш, кхин, тӀаккха эладитанаш арадохуш оцу гӀап чуьра, маьрша нах дӀасалелачаьрга хабарш даржадойтуш, тӀаӀум ю цу чохь бохуш. Яъни тӀаӀум хӀун ю, Ӏаьржа ун ду чума. Цу чу уьш ца бахийта бусулба нах. Озабалийта, чума ю аьлча, улле ма ца воьду цхьа. Зубайр хьакхаьчча хенахь цара цуьнга арз дира: «Я Зубайр, вай гӀала хьаяьккхича пайде яц», – аьлла. ХӀунда? ТӀаӀум ю цу чохь. Яъни Ӏаьржа ун ду цу чохь, чума. «ХӀа, – элира Зубайрс. – نحن جئنا للطعن والطاعون». ТӀаӀн хӀун ю, Ӏоттар ду. Ӏоьттина хӀума чекхъяккхар олу Ӏарбоша тӀаӀн. ТӀаӀун Ӏаьржа ун ду. Вай даьхкина-кх царна Ӏитта а, царна и цамгар яа а. Вайна дац уьш дийна бита гӀерташ. Ша гойтур ю шуна цу чохь тӀаӀун ю яц иза. Зубайр хьавеанера, радияллаху Ӏанху. Зубайр хьакхаьчча толам болуш бара уже. Кийча бара и толам. Цо элира: «Бех лами кечбелла шен сихха». Яъни царах массарал воккха хир волуш ма ву Зубайр хӀинца. Массо хенаш дӀайолу. Ӏумар Хаттаб халифа волу хан ма ю иза. Бех онда лами кечбайтира цо шена. Ша дӀавадийна оцу мелла а го баьккхина, говрца го баьккхира цо. Оцу къалӀан, яъни, оцу крепостан. Ламица хьалавала валлал, и хӀоттабаллал меттиг лаха а леха, оцу размерехь шена лами байтина. Ша цхьаъ оцу тӀе хьалавер ву шуна, къалӀат чу. СубхьаналлахӀ. Ша цу тӀе хьалакхаьччи, оцу пена тӀехь, ша мохь тухур бу шуьга, яъни лекха пен хила беза, и мохь царна дикка ца хазза. Ша хьалакхаьчча Аллаху акбар бохуш хир ву шуьга. Лам тӀе, оцу буьххье, оцу пена тӀе ша хьалаваьлча. Ша Аллаху акбар аьлча, массара а ша куьг айбарца, шен ишарца царна Аллаху акбар бохуш долуш. Цара дӀавадийна оцу лами тӀе хьалаваьккхина Зубайр оцу пенах хьалатасавелла, хьалавелира иза. Цо Аллаху акбар аьлча, оцу бухахь мел волу 7000 стаг цхьаьна Аллаху акбар, Аллаху акбар. Эцу лаьтташ болу кегий нах, яъни, воккха ма ву царал дуккха Зубайр. Зубайр ву и хьавеанарг, радияллаху анху. И Зубайр пена тӀехь волуш, хӀокху лахахь муха Ӏийр бара уьш, и кегий нах? И кевнаш хьадаьлла, тӀехула ах сов чулилхинера уьш, яъни, радияллаху анху. И ков хьадиллина, чоьхьа ваьлла Зубайр хьадаьлла вахана ма ву, цу тӀехь лаьтташ мел ха ду, цу юкъахь мел майра нах хир бу, мел къонахий хир бу. Церан дозанаш, Мисар ларъеш болу нах ма бара оцу къалъа чохь. Ӏад тухуш бара, царна юкъахь тур тухуш бара, диг деттарш бара, андий нах бара. Церан ша берш ма бара эцу лаьтта. Ахиллесаш ма бу эцу хьалабевлла лаьтта шайн дагахь. Зубайрна цхьа а вацара уьш. 1000 Зубайр ма ву цига веанарг, радияллаху анху. И хӀун дегӀ дара те цо лелийнарг? Оцу дегӀах доьзна хӀума дацара, цу чохь долу ийман дара иза. Эзар ийман долуш волу цуьнан заманан къонахий санна ийман дара. Элчано кхиийна волу Зубайр вара иза. Радияллаху анху, уггар хьалха ийман диллинчарах вара иза. И чу иккхина цара и кевнаш хьадиллинчу хенахь чу баьхкинчарал дукха буй те аьлла, тӀехула чулилхинарш бара уьш. Яъни Зубайр ма ву цига чу вахана. Радияллаху анху. Цул тӀаьхьа Абу Бакр дине кхайкхина иман диллинчарах ву и Зубайр. Ва Абдуррахман ибн Авф вара иман диллинчарах. Абу Бакр иман диллинчул тӀаьхьа ши де даьлча иман диллина аьлла Абдуррахман бин Авф. Цо ша дийцинарг ду иза. 30 шо хилла цунна иман диллинчу хенахь, Абдуррахман бин Авф, радияллаху анху. Шен 30 шо долуш оцу Абу Бакр Сиддикъал тӀаьхьа ши де даьлча, кхин хьалхаваьлла вац цул Абу Бакр, радияллаху анху, иман дилларехь. Вуьштам Абу Бакр умматна хьалхаваьлла, радияллаху анху. Изан Абдуррахман бин Авф ши де даьлча иман диллира. И мила вара Абдуррахман бин Авф, радияллаху анху? И Абдуррахман ву-кх иза. АллахӀан некъа тӀехь хьегарх чӀогӀа къахьегна, Делан некъа тӀехь рицкъ дӀахоьцуш хилла волу, АллахӀ Дала хьал долуш вина волу, элчан доӀа бахьана долуш. Я АллахӀ, беркат де ахь кхунна шен рицкъанашкахь. Я АллахӀ, أكثر له مالا وبارك له فيما أعطيت. Шен доӀа динарг вара, я АллахӀ, дукха де ахь кхунна даьхнаш, беркат де ахь. Мел дукха рицкъ шен кара дарах, оцу рицкъано хийцина а воцуш, 10 000 лай вара цуьнан. Цунна хидмат деш. Оьшуш воцуш, цхьа а воцуш, болх беш воцуш, 10 тысяч стага къахьоьгуш хилча. Иза тахана мел яккхий компанеш хир яц оццул. Цунна болх беш, лайш бара цунна оццул. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинатехь болчу хенахь, Джайшул Ӏусра кечдечу хенахь, АллахӀан юха лугу шен рицкъ лур дерг мила ву? Шен эскар гӀелделла тахана. Царна дӀадала рицкъ дац шен, ницкъ бац шен, хьало аша аьлча. ГӀаьттина волу Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ву-кх иза, радияллаху Ӏанху, 700 эмкал шен тӀехь мел йолу баккхалш царна Делан некъа дӀаелла. СубхьаналлахӀ. 700 эмкал елира цо Делан некъахь. Нахана харжа. 70 000 авӀият кечаш чохь деши делира цо. СубхьаналлахӀ, мел деши ду те. Тахана даккхий ахчанаш ду бохуш, нехан доцу ахчанаш ду уьш. Таханлера ахчанца ахь тидча, миллионы долларш ду уьш авӀият чохь. Кийла деши хилчи, 70 тысяч килограмм, тоннами ма хуьлу. Цунна Ӏабдуррахьман бин Ӏавф муха аьлла: АллахӀан некъахь ша харж мел йи, кхин а тӀедахара шена иза. 500 говр еллера цо Делан некъахь, Ӏумар заманахь. Мискачу нахана Ухьудехь, Бадрунгахь шен гӀазотехь мел хилла волу, Бадрунгахь хиллачарна ша валле хьалха весет динарг ву иза. Ша дуьнен чохь волуш, ша цомгуш хиллачу хенахь, ша валле хьалха дӀадекъа хӀоранне а, хӀоранне а 1000 динар дашо ахча ду уьш. ДӀало Бадрунагахь шеца мел хилчарна. Уьш багарбича цхьа бӀе нисвелира цо. 100 стагана 1000 динар, и мел ахча ду? Дашо ахчанаш ма ду уьш. 1000 дашо ахча ахь охьадоьхча, киланаш масаза сов дер ду. 2-3 кила бай ца хилча, мел дукха ахча ду. И Делан некъахь харжеш вара иза. Оццул Делан некъахь харжича, и дӀакхелхинчу хенахь декъачу цуьнан верасашна, уггар лахарчун дӀаделча, йолу дуьненан уггар вехаш стаг вуй те, рицкъа кхаьчира цара. СубхьаналлахӀ, элчано цунна дина долу доӀа. Шена чӀогӀа лиънера аьлла оцу Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа. Шена Дала хьан мел луш долу хӀума Делан некъахь дӀадекъа. Кхача ца дора-кх шен иза. ХӀун дара а ца хаьа шена. Ша и дӀадаккха лууш, ша мел дӀадаларх, кхачалуш дацара шен рицкъа. СубхьаналлахӀ, эзарнаш лайш хьалхабитина ву иза. РадияллахӀу Ӏанху. И ву-кх Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, элчано шена ши куьг айбина доӀа динчу хенахь: «اللهم أكثر له مالا». Я АллахӀ, даьхни дукха де ахь цуьнан, «وبارك له فيما أعطيت». Айхьа деллачуьнгахь беркат де. Беркат бохуш долу хӀума эцнах кхетар ву-кх тӀаккха стаг, эцна хьаьжча. Ахь мел дукха Делан некъахь харжъян цхьана дийнахь, Ӏайшата дийцина, радияллаху Ӏанха, къепил яра Шемара хьайогӀуш, караван. И цуьнан Ӏабдуррахьман бин Ӏавф эмкалш къепил цуьнан хьайогӀучу хенахь, оцу Макки, Мадинатехь Ӏаш болу нах, цкъа-цкъа кхералой арабовлар, хӀун ду ца хууш, цхьамма геланча хьа а веана, къепил ю аьлла, эскар ду моьттуш, тӀелата догӀуш. 700 эмкал мел беха могӀа хир бу хаьий шуна иза? ХӀоранна 2 метр юьтуш, ша 2 метр, и мел гена бахлур бу и некъ. Оцу гӀамашкахула хьаболабелча цара гӀаттийна чан, и хьадогӀуш, тӀехьахӀиттина лайш дӀахьо, тӀехь доьттина кӀаш, юург, деттанаш, хӀетта шайн лелош долу товар ду. 700 эмкалца хьайогӀуш уьш яра. Наха гӀовгӀа яьллера, хӀун ду, мила ду? Ӏайшатега элира цара: «Я Ӏайша, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф эмкалш ю-кх Шемара йохк-эцарийн цӀа йогӀуш». Нахана кхаъ хилар цуьнан рицкъ цӀа кхочучу хенахь. ХӀунда цу тӀехь меллиг дӀаелла гӀерташ хилар иза даимна. ХӀунда къен стаг вуьсур ма вац, цо дӀайоькъуш ма ю массарна. Ӏайшат, Дала реза хила цунна, элира: «Дала беркат дойла-кх шен вешин Ӏабдуррахьман бин Ӏавфан, цо хьоьгуш долчу къа тӀехь, нахана дика сагӀа луш, дика къа хьоьгуш ву иза. Хаа хир ду-кх цунна шен эхарт гӀоле дуй». Яъни, дуьненан шен эхарт гӀоле дуй хаа хир ду-кх цунна. И къамел оцу Ӏабдуррахьман бин Ӏавфега дӀатуьйхира цхьамма, Ӏайшатас аьлларг, радияллаху Ӏанха. Кхин а цуьнан сутара валахьама, мотт тухархьама ма дац и, кхин а цунна хазахетийтархьама. Бусулбачу нехан нанас Ӏайшатас шена боху, радияллаху Ӏанха. Ӏабдуррахьман волчу а веана, цхьамма элира иштта: «Вайн нана Ӏайшатас и бахара хьуна». Сихонца и къепил хьа а кхачале, юхане Ӏайшат йолчу веанера Ӏабдуррахьман бин Ӏавф. СубхьаналлахӀ, нах муха бара те, тамашийна нах? Хьакъикъатан гӀурабааш бара уьш, тамашийна нах. Я Ӏайша, ахь хаа хир ду-кх шен эхарт цунна дуьненал гӀоле дуй аьлла бохура шена. Бакъ дуй иза? Бакъ ду иза, я Ӏабдуррахьман. АллахӀ Дела теш хӀоттаво-кх ша. Акха чу йогӀуш йолчу оцу эмкал юккъахь цхьа тӀадам я цхьа буьртиг цу тӀера ша хьаоьцур болуш ма бац, хӀокху Мадинатехь болчу охӀлан дукъа хьайн луъучу агӀор доькъур ахь царна иза. 700 эмкал, цу тӀехь мел долуш долу хӀума хьайн нийса хетачу кепара дӀасадекъа. Цу хенахь эмкал мел мехала ма хаьа шу. Цу хенахь хӀинца ю эмкал вайна. Эмкал вай цхьанне яц эмкал. И эмкал хӀетахь, суна схьахетарехь, кема ма ду и стеган. Шен луъучу йолу некъа дӀавала, тахана Мерседес кхочур яц хӀетахьлера эмкале. ХӀунда хӀетахь уггар чӀогӀа хилла болуш болу гӀирс бу эмкал. 700 эмкал мел ю. Цу тӀехь доьрзуш, тӀедоьттина, дерриг а букъ саттина, тӀейиллина йолу хӀума ма ю дӀогара хьайохьуш йохку. Ша мел долуш долу хӀума цунна хӀумма а ца хетара Делан некъе ша дӀалучу хенахь. Шайн синош цхьаьна Делан некъа дӀалуш нах бара уьш, шайн рицкъанаш, Дала царна беркат динера цуьнгахь. И Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ву кхуза вуьйцуш, радияллаху Ӏанху. Ва и хӀора кхузахь вуьйцуш волу сахьаби, кӀезиг-кӀезиг хьаха а веш чекхлелха вай. Амма хӀора а вай сахьаби вийца девлча, валлахӀи, вайн инзар дукха шераш дезар ма дара, вахьа а хевшина уьш хӀора вийца. ХӀунда церан дахарехь дерриге дахар дийца дезар ма дарий вай. Ӏуьйранна ламазан уьш арабевлча, Пхьуьйра ламаз молла кхайкхалц хӀора сахьаби а хьаваьккхича, оцу ден чохь цо мел дӀадахана долуш долу минот, сахьт дийца нахана даккхий хӀуманаш деш нах бара уьш. Ца хилча, дерриге дуьненан умматан, дерриге дуьненан бусулба дин даржор ма дацара цара. 120 эзар байса ша верриг а гӀуш тоьхна, кхин хилла а ца хилча. Иза хӀора стагах вай лаьцна дийца девлчи, и цхьа стаг вуьйцуш, 60 шарахь и ваьхнехь, боху Ӏуьйранна хьагуллуш, пхьуьйрахь хилла цхьа стаг вуьйцуш Ӏийр дара вай. Цхьа сахьаби, масалан, цунах дийца дара-кх и оццул. Ткъа муха хета шуна уьш кхиъна волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цо тарбият еш, цо кхиийна болуш болчу нахах дийца оццул хилчи, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан меттиг муха хета шуна? ХӀокху ислам динехь набийюл ислам волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лаьцна дийцина, цунах лаьцна яздина долу жайнашка хьовса, и воцчу кхечо яздина, кхечунах лаьцна долу кхин болу пайхамарш ма хилла, Ӏалайхимуссалату вассалам. Кхин пайхамарш ца хилла дуьнен тӀехь, кхин умматаш хилла. Цара шайн хьалха хилла болу пайхамаршах лаьцна, церан асхьабаш, церан тӀаьхьа бохучара, церан умматаш царах яздинарг цхьа хӀума ма дуй вайга хьакхе. Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар. Тахана хьо жуьгташка хьаьжча, Бану Исраил шайн хилла болуш болу пайхамарх лаьцна. Дерриге Ӏала тӀул церан тарих ахь ерриг охьатоьхчи, 30, 50, 50 тамок. Кхин дукха гулзала церан цхьана тайпа лаьцна. Массо а муаллифаш бес-бесара заманашкахь вовшахтоьхчи, кхин яц церан шайн пайхамарх лаьцна яздина. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах лаьцна яздина долу жайнаш, муаллифаш, кхуза тхан шайх Мухьаммад Юсрис дийцира, ша 4 шарахь бахьс йина ша, беккъа цӀена муаллифаш маса бу багарбеш, сират яздина. 60 000, 60 000 муаллиф дӀавазвина ша, элчанах лаьцна сират яздина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 60 000 муаллиф ву. Цхьадерш кхо том йолуш, цхьадерш 10 йолуш, цхьадерш цхьа том мужалт йолуш, иштта дара уьш. Делахь беккъа муаллиф ша дӀаязбичи, 60 000 муаллиф дӀавазвина ша, ша бахьс йинарг 4 шарахь. 60 000 муаллиф вуй, каждыйниг ша-ша яздеш, пайхамарх лаьцна чӀогӀа яздеш, хаза яздеш, дика яздеш. Сират хӀинца вай хьалха долу жайна а ду царах цхьаъ масала. ХӀара санна долу жайнаш 60 000 Ӏелам стаго яздина, веккъа цӀена пайхамар сират дуьйцуш. Иза хӀокху уммат мийзатех ду иза. Къаьсттина хиларехь. ХӀокху уммате и бусулба дин иштта диккхачу царна хьакхачийнарш муьлш бу? И сахьабаш бу уьш, радияллаху Ӏанхум. Хьатта даже элчан, Ӏалайхиссалам, маза жукъахь къоьжа, коьрта тӀехь къоьжа чо мас бу царна дӀаяздина цара. Оцу асхьабаша и вуьйцучу хенахь цкъа-цкъа хьайн коьрта чохь сурт хӀотталуш, оццул чӀогӀа Ӏамийнера цара цуьнца мел долуш долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва СаӀд ибн Аби Ваккъас вара цуьнца иман диллинчарах цхьаъ Абу Бакарс кхайкхина. Халул Мустафа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан ненан ваша. Халул Мустафа хӀунда аьлла цунах? И Бани Зухра волу дела, Бану Зухра олуш долу Къурайш тайпанах вара иза. Ахьлу Амината бинт Вахб, элчан, Ӏалайхиссалам, нана Аминат, Бану Зухра ма яра церан тӀаьхьенах. Яъни Къурайш доккха цхьа тайпа ду, цу чохь бутӀунаш ю, гараш. Оцу хӀора гарах Бану ХӀашим бу, ХӀашим, Ӏабдул-МутӀалиб хӀорш бу, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гергарниш. Йо, Бану Зухра бу иштта, ХӀашим вежарех кхеча иштта. ХӀора гараш олу вай, тайпа а хуьлу, цу чу гараш хуьлу. Оцу Бану Зухра царах хилла ю Аминат, элчан, Ӏалайхиссалам, нана. Оцу Аминат шича махкахь церан оцу Бану Зухрах хилла иза. Иза мича тӀе а доьгӀна аьлла ду иза, элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла долу хьадис ду и цхьана дийнахь СаӀд бин Аби Ваккъасана. ДӀахӀоьттина лаьттачу хенахь: «ХӀаза хали», хӀара сан ненан ваша ву шуна аьлла. Аша гайтийша суна шайн ненан вежарий аьлла, яъни хаставарна аьлла ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза хӀара шен ненан ваша ву шуна аьлла, элчано аьлла долуш долу хьадис тӀе а доьгӀна, хӀокху хӀара хьахочу хенахь, цуьнан сифат лазим долуш санна, элчано аьлла хьадис долу дела, хӀокху Ахьмад Фарид боху, СаӀд бин Аби Ваккъас вара цуьнца иман диллина, халул Мустафа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан ненан ваша хилла ву. Элчано аьлла долу оцу хьадис цӀарца аьлла ду цо. СаӀд бин Аби Ваккъаса, радияллаху Ӏанху, цунах лаьцна вай дийцича, вай ма-аллара, инзаре дукха хӀуманаш хир дара вайна. Делахь цхьа доцца вай хьаха а деш чекхлелхича, цо иман дуьллучу хенахь 70 шо хилла цуьнан. СаӀд бин Аби Ваккъас, цо иман дуьллучу хенахь 70 шо хилла цуьнан. Оцу СаӀд бин Аби Ваккъас Ухьудехь тӀом бечу хенахь, жихӀад доьдуш, Элчанна, Ӏалайхиссалам, цергга яьккхина, Элча лаза а вина, Элчанца, Ӏалайхиссалам, цхьа кӀеззиг нах бай ца буьйш, цхьаберш бевдда, цхьа кӀуркӀаме хилла-кх уьш оцу гӀазотехь. ТӀехьа хӀиттийна болу панар Ӏедаш тухуш берш, цара шайн позици дӀа а хецна, тӀехьа чу а веана Халид хӀетахь, иман диллаза волу хан ю Халид, радияллаху Ӏанху. Эццахь Элчанца, Ӏалайхиссалам, букъ тоьхна сецца лаьттинарг ву иза СаӀд. Оцу СаӀд бин Аби Ваккъас хьаоьцуш чӀогӀа чӀу тухуш хиллачарах ву. Инзаре чӀогӀа чӀу тухуш. Керста нах цу чохь СаӀд ву аьлча, дукха генахь дуьйна шайна шайна и тӀекхачам кхоьруш, чӀогӀа Ӏад тухуш хилла саг ву иза. Хаза нехан санна. Цо чу буьллуш Ӏад, тухуш Ӏад. Цо чу буьллуш, и мушрикаш оццул тӀехьаьвда болу, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀебахка, и волу квадрат эр ву, хӀо эццахь бахка а ца баьхьаш, генахь лаьтташ. Цо Ӏад детташ. Цо тӀекхача вуьтуш ваза цхьа Ӏад детташ, Ӏад детташ, уллерчун, геначун тухуш. Эццахь и Ӏад детташ, цо оццул чӀогӀа тухуш долу Ӏад, оццул нийса цӀаллиг волу цкъа Ӏад тухучу хенахь аьлла цо, СаӀд бин Аби Ваккъас. ТӀам тӀехь, цхьанне гӀазотехь, цхьанне сариятехь, цхьанне жихӀадехь Элчанца, Ӏалайхиссалам, ша воцуш меттиг хилла яц аьлла. ЦӀаллиг волу цкъа шен пхьон чуьра кхоьссина болуш долу Ӏад чуьра пха стаг вуьйш бай кхетта бац шен. Оццул ша кхиссина долу пхенаш, цӀаллиг волу цкъа стаг лаьцна бай раз тоьхна бац ша. Яъни, цкъа хиллехьара хьахийна хир дара цо. Ни разу шен жизнехь промах хилла воцуш СаӀд ву. Цо и юха-юха чу дохкуш, уьш эгош, Элчан, Ӏалайхиссалам, оццул цунах, яъни, самукъадала хӀума ду-кх и уллехь, и тайпа волу къонахчо, чу буьллуш Ӏад тухуш, цхьа да тӀевуьтуш вац цо. «ارم يا سعد», аьлла, букъа тӀе куьг туьйхира шена. Цул тӀаьхьа куралла еш хуьлуш вара даимна, куралла боху, дозалла дора СаӀдас. Элчано цу дийнахь букъа тӀе куьг туьйхира шена: «ارم يا سعد، فداك أبي وأمي. ارم يا سعد، فداك أبي وأمي». Тохалахь царна, я СаӀд, сан да-нана хьуна ма хин делла хьуна ас. Элчано, Ӏалайхиссалам, цунна бен цкъа аьлла дац. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏарбоша даимна шаьш цхьа уггаре стаг вазвича, асхьабаш пайхамаре олуш дарий: «فداك أبي يا رسول الله», сан да хьуна ма хин велла ша олий. Я цхьамма: «فداك أمي يا رسول الله», сан нана ма хин елла хьуна, Ӏарбой олуш хилла дош ду иза. Амма Элчано шен да, нана хьахош даздинчохь аьлла ду иза: «ارم يا سعد، فداك أبي وأمي». Сан да-нана ма хин хилийла хьуна, я уггар ша даздинчу хӀумане олуш ду иза. Тохалахь царна, я СаӀд. И СаӀд ву иза, цунах лаьцна вай хьахийна цхьа кӀеззиг киртиг ю иза, шен луучу Хьаяту Сахьаба тӀехь, кхин а дуккха жайнашкахь, цуьнан тамашийна даккхий белхаш дуккха а ду дуьйцуш, радияллаху Ӏанху. Кхин хӀумма ца хилчи, 4000, 5000 къонах эцна, царна хьалхаваьлла, Византи эскар, 30 тысяч стаг вевуьш, Рустам корта баьккхина къонах ву иза. 4000, 5000 стаг бен хилла воцуш веш. 4000, 5000 стаго, тарих, история, цкъа а цхьанний хезна хӀума дац иза. 4-5 эзар стаго, 30 тысяч, 30 000 къонах вевуьш, церан къаид Рустам корта боккхуш, Къадисият чу баханчохь хьалхаваьлла хилла амир ву и СаӀд, радияллаху Ӏанху. Ва ТӀалхьат ибн Ӏубайдуллах вара оцу Абу Бакарс даӀват дина иман диллинчарна. Хьалха иман диллинарш болуш, хьалххе денош чохь. 13 шо дара аьлла ТӀалхьа иман диллинчу хенахь. وكل هؤلاء الذين دخلوا الإسلام, хӀокху ислам дин чу баьхкина хӀорш берриге а, على يد أبي بكر, оцу Абу Бакар карахула, яъни цо даӀват деш ийман диллинарш, من العشرة المبشرين، رضي الله عنهم. Итте ялсаманица Элчано, Ӏалайхиссалам, дийна волуш, тешалла дина, шаьш лаьтта тӀехь лелаш болуш, ялсаманица кхаъ баьккхинарш бу уьш, итте Абу Бакар дине кхойкхуш ийман диллинарш. رضي الله عنهم أجمعين. وكان أول من أسلم من الغلمان, бераш юкъахь уггар хьалха ийман диллинарг Ӏали бин Аби ТӀалиб вара, رضي الله عنه. وكان ابن 8 سنين, 8 шо дара цуьнан аьлла. Цхьадолу риваяташкахь 6 шо дара цуьнан аьлла. Цхьадолу риваяташкахь 10 шо дара аьлла, цхьадерг 10 ду боху, раджихь ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха, وهو قول الطبري وابن هشام, цаьршимма аьлларг ду иза. Яъни, ал-мухӀим, 8 шо хиллехь, цуьнан 6 шо хиллехь, бер ду-кх и тӀаккха 10 шо далахь а. Берашлахь хьалха ийман диллинарг Ӏела вара иза, радияллаху Ӏанху. وقيل أكثر من ذلك, яъни أكثر من ذلك, 10 ду-кх вайца аьлла. وكان من سابق سعادته, цуьнан ирсе хилар, хьалхавалар, нисдалар хӀун дара, أنه كان في كفالة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дола деш вара иза, цо лелош. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен девешина атта хилийта Абу ТӀалиб доьзал дукха болу дера, жима волуш и бер долуш, Ӏела ши-кхо шо кхаьчча кога ваханчу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалам, шега дӀавигийтахь, шен хӀусамехь ша кхаба а кхобуш, шен кӀант санна, шен доьзалхо санна ша кхиор вара иза аьлла, шен девешига эла аьлла. Пайхамарига, Ӏалайхиссалам, дӀа а велла, цуьнан чохь юуш, молуш, вуьжуш, гӀоттуш, шен меттиг а елла, элчано, Ӏалайхиссалам, кхобуш волчарах хилла ву Ӏела, радияллаху Ӏанху. Цунах дара иза боху, цуьнан беркат, цуьнан чохь и Ӏаш хилар. وكان أول من أسلم من الموالي. Лайшах дуьххьара иман диллинарг, мавалиш муьлш бу, чӀогӀа лай хилла маьрша баьхнарш бу уьш. Царах лай хилла маьрша баьхначара мавалишах хьалха ийман диллинарг Зайд ибн Хьариса вара, радияллаху Ӏанху, حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан дукха везаш хилла, и олуш хилла цунах. Даимна и Зайд бин Хьариса хьахийча, حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчан везаш верг. Цуьнан кӀант санна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана хан чохь и бунувва Дала дохадаллалц Къуръан чу аят доссалца, Зайд бин Мухьаммад олуш хилла цунах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан кӀант Зайд. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, усыновить вина олу вай, кӀант вина, хӀара сан кӀант ву аьлла, массанхьа Макка дӀа а хаийтина, массара а пайхамар кӀант ву олуш хилла иза. Зайд ибн Мухьаммад. АллахӀ Дала Къуръан чу аят доссадаллалц бунувват дохош, элча хилла ма вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чу аят ду иза. Мухьаммад хилла ма вац цхьанне да къонахашха. Кегий болуш кӀентий белла, цунна къонах воккханиг ву рижалаш. Къонахашха цхьанне да хилла ма вац Мухьаммад аьлла. Яъни, оцуьнца дӀадаьккхина шарӀехь усыновить бохуш долу хьукм. Яъни, кӀант хуьлуш вац. И аят доьшуш, яъни, цхьаммо ахь кафалат яхь, гӀо дахь, накъосталла дахь, кхиавахь, хьуна мела хир бу, но цкъа а оцуьнан кӀант ву иза ала, я вазва а вийца шарӀехь бакъо йолуш дац иза. Цундела حب رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан дукха везарг олуш хилла цунах. وكان, и вара Зайд ибн Хьарис, غلاما لخديجة. Оцу Хадижат лай, яъни цуьнан кӀант боху ду, гӀулам мила ву, цуьнан лай ву-кх иза. فوهبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم لما تزوجها, элчано, Ӏалайхиссалам, ша ялийначу хенахь, хӀара ша хьуна ло аьлла, лай цунна веллера, пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьрша ву, лай вац хьуна тахана дуьйна, хьо шен кӀант ву хьуна аьлла. Юха чохь кхаба а кхобуш, жима волуш дуьйна кхиъна ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггаре дика сухьбат хиллачарах, гергарло хиллачарах ву Зайд. И Зайд бин Хьариса жима волуш, и лай волуш, Хадижат кхунна а велла, элчано, Ӏалайхиссалам, шен доьзалхо санна дика лелош, гӀиллакх Ӏамош, массо а хӀуманна тӀехь тарбият еш, кхиа а веш, ислам дин тӀе а дале хенаш ма ю уьш. Юха цул тӀаьхьа бусулба дин даьржина, бусулба дин доладелла хӀара хан ю-кх хӀара, элчанца цо иман диллина. Цхьа хан яьллачу хенахь, оцу Зайдин да Хьарис веанера шен кӀант лоьхуш. СубхьаналлахӀ, цу хенашкахь адамаш цхьа дӀа а боьлхуш, лата а летий, цхьа тайпа тӀе а летий, нах бойуй, цигахь тӀом бой, церан бераш, зударий, лайш бой, дӀабуьгуш ма бу. Иштта оцу Зайдин да Хьарис, уьш цхьана тайпана, хӀокху Маккахь болуш болу цхьана нахаца тӀом хилла, хӀорш цига дӀа а бахана, лата а летта, и тайпа эша а дина, церан тегарий а байина, водург вода а ведда, церан зударий, бераш хьа а даьхна, хьадалийна, цхьанахь вухкуш, дӀогахь вухкуш, хӀокхахь вухкуш, эццахь, хӀокхахь оьцуш, иштта товар санна лелош ма хилла уьш. Вухкуш, Маккахь вухкуш, и хьа а валийна, цхьана Маккахь воьхкина, цигахь Хадижат эцна хиллера Зайд. Амма цуьнан да Хьарис шен вешица кӀадлуш вацара и шен кӀант лехарехь. Яъни цуьнан доьзалхо ма ву. Цунна хаьа и цхьанхьа бер долуш дӀавигний шен кӀант, лай виний. ХӀуъ, хӀокху дуьненна тӀехь балахь мах белла, шен кӀант хьаоьцур вара ша бохуш, И Хьариса леллера, яъни, хӀокху Зайд да Хьариса шен весийча царна. Шен ваша а эцна лийлира уьш массо а базаршка, и тӀом бина цигара вафд дӀаяханчул тӀаьхьа уьш мича бахана, церан ларшца бахара уьш. Уьш хӀокху кхаьччера цигахь хӀокхахь уьш боьхкира, и боьхкира, и мича ваьхьара иштта воьхкира бохуш, иштта цуьнан ларшца шерашкахь, масийтта шарахь, шина-кхаа шарахь лоьхуш. ТӀаьххьара Маккахь лар карийна цига баьхкинера уьш. Яъни, оцу Зайд да, цуьнан деваша цигахь ву аьлла хезна. Юха оцу шайн ларшца богӀуш уьш тӀенисбелира Хадижат неӀаре, тӀаьххьара цаьнга эццахь йолуш йолу Хадижат боху элана воьхкина иза. Цига веанера и шен неӀаре веача, Хадижат шен хӀусамдена дӀавелла ша иза. Мухьаммадана тӀекхечира уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Хьариса, цуьнан ваша ван а веана: «Я Мухьаммад, хьох лаьцна мел долу хӀума хӀиттина шаьш хӀокху Макки чохь, хьо Ӏаш волчу метта. Маккара бац геннара Яман а цӀа агӀор хьабаьхкина бу уьш. Иштта шаьш хьалха шаьш долчохь тӀом боьжна, дов доьжна, шайн нах бойуш, шаьш эшийначул тӀаьхьа шайн бераш лайш бина дӀабигнера. Юха ша жима кога гӀоьттуш, шен кӀант лаха лиъна, иштта ларш царна дукха зама ю ша некъ беш. Иштта хьоьгахь ву аьлла тӀаьххьара кӀант. Шен кӀант Зайд лоьхуш кхаьчнера ша, я Мухьаммад. 10 лай эццал ахча лур ду-кх ша хьуна. Хьуна тоьачул оцу кӀентан дегӀан куьцехь деши дала реза ву ша, шен кӀант хьалахьара. Яъни я шена вохкахьа иза, я шена хьалавахьа иза. Ша хьуна буьххьа мах дӀалур бара хьуна аьлла Хьарис, цуьнан ваша веара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьибул хулукъил Ӏазим, доккхачу гӀиллакх да волуш волу. Цаьргара мах оьцур болуш вара иза, оьцуш хилча Зайдах мел оьцур дара цо, шен кӀант ву бохуш, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхиош вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цаьршинга: «Валлахи, ша и Зайд ахча а делла вухкуш хилча, оха дуьнен чохь и эцаш шуна ахча кхочур ма дацара, ша и мехах шуна вухкур валахьара. Шена дукха везаш, ша шен кӀант санна лелош кӀант ву иза. Делахь хьакъ хьан ду, хьо да ма ву. Ша хьоьгара эппаза оьцур дац. Дала беркат дойла хьайн ахчангахь, хьайн ахча дӀахьо хьайн». Эцу вон хьан кӀант Зайд хьакхайкхина. Зайд, хьоьгахь буьту ша харжам, хьайн лаахь цаьрца дӀагӀо, хьайн лаахь сан кӀант санна соьца а Ӏийр ву хьо, харжам хьоьгахь бу, хӀинца воккха ма ву Зайд. ХӀетахь 14-15 шо долуш уже кхин а ваьлла кӀант хилла. Шен дега хьакхаьчча, шен да вевзира цуьнан, жима волуш царах ваьккхина валийна ма ву. Царна мара кхетта, цаьрца къамел дина, цаьрца Ӏа а Ӏийна, пайхамар чу а бигина, уьш хьошалла дина царна. Цул тӀаьхьа Зайдас элира, радияллаху Ӏанху: «ХӀай шен да Хьариса, хӀай шен деваша, аш шимма хьегна долу къа шена гергахь доккха ду, яъни. Лору ша аш шимма хьегна къа, шайн кӀант дӀавига шуна лаар, шуна шайн доьзалхо везар, аш хьегна долуш долу къа. Валлахи, шена шен да санна шу а ма веза, вай тайпа а деза шена, цӀа а вогӀур вара ша, кхин дара ша кхуьнгахь ца хиллехьара. Но хӀокху элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамехь санна, цкъа а цхьанне деца а хир доций хаьа шена, цхьанне деца. Ша хӀоккхул хан йоккхучу хенахь цкъа а цкъа оьгӀазвахана шега хьахьажа вац. Ша цхьа хӀума ца дича, хӀара хӀунда ца дина аьлла дац шена. Дов дина дац цо, юурца, малца, духарца, меттиг кеч, массо а хӀуманца. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь и санна да хилла а вац цхьанне де. ТӀаккха Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хӀусамера аш шимма текха а веш ша дӀа ца вигахь, шуьца ша вогӀур вац шуна. Ша хӀокху хӀусамехь вуьту, ша кхуьнца Ӏийр ву». ХӀара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш долу къамел, цуьнан гӀиллакхаш, хӀара ца гуш, ша дӀога дӀа а веана, шуьца Ӏалур вац, хӀара санна долуш долу хӀума ша ялсаманехь Ӏаш ву ша. Ша вогӀур вац шу шимма цхьаьна. Радияллаху Ӏанху. Юха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ара а ваьлла: «Валлахи, ша Ӏе ма ца аьлла цуьнга. Шу кӀант ву иза, шу хьакъ ду иза. Ша маьрша ваьккхина, и лай вац шуна шен. Шайн лаахь дӀавига иза. Цо вогӀу бахахь, нуьцкъаш ша аравоккхур вац шуна шен чуьра Зайда. Ша нуьцкъаш аравоккхур вац шуна. Шайца вагӀахь, шу ву-кх иза, къамел де». Зайд ца вахара цаьрца дӀа. Зайдина лиира элча волчохь саца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна хаьара, хӀокху лаьтта букъа тӀехь цул дика шена да воций. Цул дика биологически да ма ву цунна хьавеана. И лоьхуш ву, цуьнан лерам бийр болуш ву, ца хилча, и къонах ца хилча, цуьнан да вогӀур вац шерашкахь некъ беш, къа а хьоьгуш, деа буьйсий доцуш, къа а хьоьгуш, шен кӀант лоьхуш веана ву иза. Цо чот йо шен дас лелийначунна делахь, цунна хаьа цӀаллиг вара цо и хьо лаьтта букъ тӀехь. Кхин цул хьалха хилла я хир волуш воций, шен хӀинца волу да санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цуьнан сецира иза, я дохко а ца ваьлла, и цхьана дийнахь сарралц ша цига сацарна. Умматехьа, цунах лаьцна вай дийцча дуккха а хӀуманаш долуш волу кхиболу сахьабаш санна, баккхий кибарашхо хьалха ийман диллина йолу оцу вафдаха цхьаъ ву иза, цунах цул хайна дуьйна олуш хилла, хьиббу Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар дукха везаш верг. Хьалха вай ма-аллара, Зайд бин Мухьаммад олуш хилла цунах, радияллаху Ӏанху. Иштта, цу тӀехь тахана леррина дарс кхачор ю вай. ТӀаккха лекхар волчу Дала хӀора къонах шена дукха безачаьрца хир ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь АллахӀ Дала вайн дукха везаш волу Мухьаммад, вай хӀинца буьйцуш болу цуьнан сахьабаш, цаьрца къематдийнахь гулдойла вай. Лекхар волчу Дала суна, шуна гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم.